Үтүө үгэскэ кубулуйбут быйаҥнаах тэлгэһэ атыы эргиэн дьаарбаҥката Мэҥэ Хаҥалас оройуонун Майа сэлиэнньэтигэр ыытылынна. Хаһаайыстыбалар биирдиилээн дьон сайын устата үүннэрбит оҕуруот астарын, отон арааһын, сибэкки маанытын атыыга көрдөрүүгэ таһаардылар. Үтүө үгэскэ кубулуйан сылын аайы ыытыллар быйаҥнаах тэлгэһэ дьаарбаҥкатыгар Мэҥэ Хаҥалас оройуонун нэһилиэктэриттэн Биирдиилээн ыаллар маныаха бааһынай итиэннэ бөдөҥ хаһаайыстыбалар кыттыыны ыллылар. Биһиги дьиэ кэргэттэрбит быйыл улууска тупсаран оҥоруу сыла биллэриллэн, үрдээҕин дьиэлэрин таһын киэргэтэн, сибэккинэн симээн, арааһынай үүнээйилэри үүннэрэн дьарыктанар дьоннорбут элбэхтэр. Ол дьоннорбутугар бүгүн болҕомто ууран, уонна оттон оҕону иитиигэ, бу үлэнин иитиигэ болҕомто уурар ыалларбытын ыҥыртаатыбыт. Онон нэһилиэктэр икки ардыларыгар дьиэ кэргэннэр күрэхтэри биэс көрүҥүнэн ыыталлар. Оттон ол көрүҥнэрбитигэр оттон ити үүнээйилэр, үүнээйилэр, эт, үүт астар араас көрүҥнэрэ барыта киирдилэр. Онуттан нэһилиэктэрбит ким кыахтааҕынан, ким түмсүүлээҕинэн көрөн оттон бүгүн кыттыыны ылан үөрэ-көтө сылдьаллар. Быйаҥнаах тэлгэһэ биир сүрүн сыалынан дьиэ кэргэн экономикатын сайыннарыы буолар. Бэлиэтээн эттэххэ, бу тэрээһини Мария Шарина биир бастакынан тэрийсибит киһинэн буолар. Дьон сайдар туһугар дьон уйгулаах, быйаннаах буолун, дьоллоохтоох буолун диэн ону үлэлээн кэллибит. Бу 94 сылтан ыла. Догдоҥо нэһилиэгин Күбэйэ дьахталлар түмсүүлэрэ быйаҥнаах тэлгэһэ дьаарбаҥкаҕа сылын аайы көхтөөхтүк кытталлар. Тэрээһиҥҥэ сыллата кыттааччы ахсаана элбээн иһэрин бэлиэтииллэр. Биһи манна быппах аҕаллыбыт, атыыга диэммит уонна ити оҕуруот астарыттан аҕыйах да буоллар кабачок, оҕурсу, помидор, хаппыыста атыылыахпыт. Төһө кыалларынан уонна бу сибэккилэри буоллаҕына эмиэ уонтан тахса сибэккиниттэн эмиэ атыылыахпыт. Манна биһи түрлүнтэн тахса сибэкки кыһыҥҥы сибэкки араас көрүҥүн аҕаллыбыт. Онтон сайыҥҥы сибэккини буоллаҕына алтыуонтан тахса көрүҥ аҕаллыбыт. Көрдөрүүгэ дьиэммит. 2000 сыллаахтан Дьабыыл нэһилиэгэр Алаас ыала диэн ааттаммыт түмсүү үлэлиир. Түмсүү биир көхтөөх чилиэнинэн Валентина Свешникова буолар. Бүгүҥҥү дьаарбаҥкаҕа Валентина Николаевна тэлгэһэтигэр үүнэр отоннортон оҥорбут барыанньаларын атыыга аҕалбыт. Холор мен бу мастарынан кыттабын. Олбуорум иһигэр үүнэр мастарынан, онно олбуорум иһигэр үүнэр отоннор бу дьэдьэниин үүннэрэбин, малина үүннэрэбин, ону онон барыанньа оҥорон аҕаллым. Аха, оҕуруот аһыттан барыанньа оҥордум. Уонна бу дьикти көстүүгэ диэммин бу канадскай туохтаахпын, елкалаахпын. Ол ону көрдөрө диэн аҕаллым. Онтон Бүтэйдээн нэһилиэгиттэн кыттыыны ылар Светлана Шишигина сылын аайы тэлгэһэтигэр сибэкки арааһын олордор. Дьаарбаҥка быыстапкатыгар стендэ оҥорон дьон көрүүтүгэр туруорда. Сибэкки да саамай киһи үөрэрэ-көтөрө буолла дьэ киһи сайын кылгас сайыммытыгар араас сибэккилэринэн дьэрэкээннэринэн үүнэн турара олох киһи хараҕын үөрдэр. Мин саамай сөбүлүүрүм петуньяны олордобун. Петунья араас графированнай туохтара манык снежный шар, графированные цветы, так, анютка уонна булланачча основной ити крупноцветковайдары олордой хатыырбын сөбүлүүбүн. Дьон дьаарбаҥкаттан оҕуруот аһын, барыанньа арааһын атыылаһан тарҕастылар. Маныаха кыттыыны ылбыт биирдиилээн ыалларга, түмсүүлэргэ 13 араас номинациялар туттарылыннылар. Марина Трифонова, Николай Афанасьев, Саха ТВ-нте, Мэҥэ Хаҥалас.